Ntibibuza kubuhoramo. Ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure. Ah, Kibobo. Ah, ubu buzima tubayemo ntawe kubuhoramo. Ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure, niyo mpamvu iterambere riduca kure. Kibobo. Ah. Ya, twari tugenze urugendo runini kweri. Gusa mama, uraye imodoka kweri ikazira mu gitoro, rega turarushe gose, urabona hariya tuvuye. Ntagorane, burya n'agasiporo kaba gakenewe, ntagorane. Nta kibazo kweri. Cane cane kuba tugufise nazi uradukunda, natwe turagukunda. Ntaco utazodukorera kweri. Niyo mpamvu twaje ngaha kugira ngo tuganire, murazi ko tudaherutse kuganira. Umwe wese. Mbe mama, urazi ko maze imisi naganira na bashikana kandi jewe ndiko ndumva umenga bariko baragushavuza, ndumva ntameze fresh nubwo mpora ntaha ntevye, cane cane uyo aragushavuza rwose. Kaseti yari irashaka ijambo ry'Imana. Ubwo rero mubihanura rero turonse akanya keza Kaseti bikwiye kugira ijambo ry'Imana kubera. Biramamaza kuryama. Biravana rero umuntu aba arimo. Oya. Kandi mama, Sawa. je hari ikibazo maze imisi numva muhira. Mushikanje akunda kukugora rwose usenge. Kubi mugabo ni byiza kugira ngo yihanure, si byose. Rero nukuri ntagorana ukundi, mugabo ntashaka guha ikibazo ijambo ry'Imana, nanjye bicamo imbabazi. Kandi muri iki gihe udakunda ijambo ry'Imana uba ufise ikibazo gikomeye cyane. Aba rero sente wumva ko mama, urabona kenshi ko aribo bari hafi yacu, tuba abantu bitonda, twige kugira mu ngeso mbi ko bajya baraguhenda. Umusaza wawe wakuze urabimubwira na mama twumwubaha, sibyo Mika? Umwana wewe ntuzomere nka mukuru wawe, wumva nyene bitari biriko birasa neza. Je ndagerageza kugenda nk'uko mama abibwiye, gusa nyine harimo tumwe tumwe usanga twacanze abantu baba turi mu myaka myinshi, usanga ari bigorana. Turagerageza rero tukaraba n'uyu mugwi wanje, turahanura umwanya umwe, undi mwanya ugasanga tunaniranye ariko turashwana akaca gusa ndibaza ntibizongera. Gusa urazi ko umuryango wacu nta bantu bagoye cane barimo, sibyo? Twese y'abasokuru. Telefone uhe ugeze uyatwara. Ngira araza kugaruka. Asante. Emwe, vraiment naheza kubona akazi keza. Emwe nawe ndaje ndakakora Kazi jewe. Yego, ndabongera. Muhaye. Ibyo no. Gusa Izi mpamvu tugufise mama. tena ni fana nkunda. Oya. Ukode. Wasanga None se zaki yigegera. Iyo wari uwanzaki. Oya, cyangwa mba numva umenga hakumfana tumaninura amazi. Kubera iki? Cyane kuri nyene imisatsi nyene dusangiye nayo atabindi bihari, gusa je Umusaza fana wageze sindayikunda. Ndabibona. Umusirimu. Reka bona mangene ni boga. Asha. Mm. Barapfa gukunda. Iduhebere none. Fana nyene gusa nyene. Kuba ndiko ndayisangira hamwe namwe birandyohera. Umva nari ndyohera, nta kibazo. Uri wenyine ntayibona. Jewe je notuma ninywa amazi. Ariko kenshi mba nibereye mu cumba niturije, ariko ndinywa amazi, nta nta Reka ndabibuka. Inyuma ngaha niko hasanzwe hameze. Inyuma niko hasanzwe hameze. We mugabo, shira ngaha. Ninywere. Amagere y'ikina. Niki misoro? Niki wewe? Ko yewe none. That's it, love. Ukurira umwana we, reka ntakubire. Ngombwa we wazikuyeho izi. Sindabitaho. Ibyo ni ibiki? Bikora basi ubirenganire. Sivyo? Avego. Ndakuretse. Mama, Neza usubire. hano hantu nari nahakunze mbwa sinahakunze neza. Basi tuzosohoka tukasohoka. Mugabo bari basanzwe bameze neza. Warahindutse usigaye. Umuntu akagufata mu izosi. Araza akagufata. Ntabigera kukagora. Ukabuze warahindutse. Ewe Yesu wanje nguri boga. Wowe kwizera byibaze. Reka umaze mbona ntihagira ikintu Nimubyibuze none. Noneho ntihagize ikintu kiza muhira kije kudutwara, ubu ntazokwica utuze nkuko wari tuje. Mana agasuzuguro kawe. Jurandi. Nyugwa mukristu nyugwa. Yego. Nyugwa nyugwa. Theodoros, mtumishi wa Bwana. We Simba. Boss. Ni sawa. Yego ni sawa. Yego. Isi ndatoka. Bose barakomeye. Yego barakomeye baraho kwiri. Ni byiza. Izaniye umushitsi. Ndazana umushitsi. Ndamubona. Mabuja ni hano. Bari mu nzu, ari mu nzu. Sawa. Ni hari ari mu nzu kwiri. Baranyugwa. Reka ndabe ndababwire. Komeza siporo. Gatwashitse ni hamwe. Na, Ni hano. sindabona ari sawa. Yeah, ndavyumva. Sawa, ni sawa kweli. Hano je ndabona ari sawa. Ni beza. Ni cyane rwose. Zewe nshaka abantu batazombangamira urabizi. Oya nta kibazo, aba n'abagenzi, inshuti zanje, nta ngorane urumva amahoro. Zewe ndavyumva. Sawa. Hanyuma se ko akazi uzogakora neza? Zewe nzokora, zewe nzitanga n'ingufu zanje zose. Aho ni sawa. Zewe kweli nzitanga. Yo, umvise hano ndiko ndaguha. Ngo bose. Umuzi umara amazi, akazi ugakore neza kugira ngo nyokobuja wawe ndetse na databuja wawe Baze bishime. bazogushimira. Baze banahashimire. Barabimbariye abanyamuzi. Bimukoreye neza. Arabikwereka. Urabona ko ubwatsi kare ukuntu zisa Iki. zirera. Iki rero amakaro yama yera nta micafu. Aguma asa nk'uko. Inguma ndahoza. Ndahoza. Barabimbariye sagatwe yari yarakimbariye. Ngo mu muzi aho baba basukaho amazi bakahoza. Nzoza ndahoza isa neza. Aha bazoguhemba neza. Ndabizi. Urasimama ko mwasezeranye. Zewe kuri namusezeranye. Ego Salima. Muraho. Mera ni sawa. Ba bana bose barakomeye. Aho ni byiza. Ati nabazanye umushitsi. Sabwe bose. Karibu rero bwana. Ni ngaha. Iyi ntamwe nakubariye yuko nakuronkeye akazi. Aba ni ba bana bwa yuko bafise n'abana. Ndabona turangana. Tuzoza turaganira bose. Aho ni sawa. Zewe yaraje muze mukorane neza abana mubane neza hanyuma nabo nibaza kuturamutsa baza gushimira intahe kandi na mama wawe azoryoherwa Azishima. cyane rwose. Ntiyumva ngo kibobo mu muzi bamufashe nk'umuntu w'umugabo. Yitwara nk'umuntu w'umugabo. Zewe nzitwara neza bose. Ariko na ya nzu ya mama wawe hamwe mwemera ko muzoca muyikora neza. Tuyikora fresh. Ah, mama azoca aryoherwa. Azoca yishima. Papa Jado, ndabonye umushitsi mushasha utuzaniye ariko ntabwo twamumenye. Ni wa mukozi wa ntumwa. Okay. Basha nakurondera umusore abishoboye w'ingufu kabona yuko arashoboye ndamujeye. Urabona ko ari umusore w'ingufu ahagurutse kandi no muhira bambwiye yuko ibikorwa abishoboye. Ndizera ko uzoshima. Zewe akazi ndakazi bose. Zewe akazi ndakazi. Kila kintu cyose zewe ndagikora. Zewe nzobemeza. Papa Jado, umuntu ukomeye ngo ni umuyovu uko kuntu avuga ni ibiki? Umukozi w'umuyovu ngaha mu rugo? Kandi nyene Papa Jado, sinari bwegere numva ukungene avuga, nanje numva umenga avuga nk'abatwa. Oya abandi. Burya abatwa ni abantu nk'abandi kandi barashoboye. Jewe ndabizi neza ko mama Mimi azodushimira. Uyu musore ndamwizeye kandi ibikorwa arabizi. Zewe akazi ndakazi. Sha kuba akazi akazi gusa akaba ari umuntu sha umutwe agura. Atangiye kuzana n'akagagazo ku munsi wa mbere, mva kuntu avuga arakankama mengo ngaha oya hari ibintu. Yari yaribuze hose. Hasi sinzi n'umuntu yamwinjije ngaha, byagenze gute kugira winjire? Natwe ibirato turakura gusa we yinjira bisa na kure. Ndakumva mama, ndakumva. Ko naho ari wowe wari kubwira mushikawe ukungene mwitwara imbere y'abashitsi, none nta nuko mwubahiriza n'abashitsi? Bizi n'ukuri twe twahora twubaha abashitsi, ivyo urabizi. Ubwa gusa hari ikintu tutoguriza kuno munsi, nawe urabibona. Umvirize bana, nimwe mureka ivangura. Burya abato n'abantu nk'abandi, ni umurundi nkawe umutwe, twese turi bamwe. Ahubwo turaba yuko turiko dukora ibikorwa vy'iterambere mu gihugu cacu, siko? Nta Burezi nusuye ku byo papa Jaza ahejeje kuvuga, twebwe ico twari dukeneye yari umukozi. Hama ibyo kwitwa ko ari umutwa navyo ntaco bitwaye, nawe n'umuntu nk'abandi. Ngo. Babu, babu, ngo ndakubarire. Hana babu, genda ugaburire ntubona ko yari mu kurwariza, nawe kumugaburira. Maroza abatwa kweli ni bishasha, nazi. Umufungurira tuyize. Wewe ngo witwa nde? Zebanyita Kibobo. Bakwitwa Kibobo? Zebanyita ki? Hey, sutararaho. Taraho. Nihende sango havuye. Ndaje, reka nze ndakwereke. Ego niko. Ze umukozi asigaye ambwira ibintu nk'ivyo. Mama. Abakozi bo mu nzi barihaye. Ubu umukozi atageze wo kuntegeka. Zewe Kibobo. Aho ntidushobora kuhahuriza ni mama. Uri kuvuga ngo iki? Ubu nawe ubwo mungwaza umutwe nawe. Zewe bambwiye ngo umva imirire ni ibiri. Ndaguhimirire. Wahasumye? We wahasumiye ngaha? Mbe wumva he? Nawe uragoye. We bakubwira. Sazana iki ko dusangire no. Banza umbwire. Tora ndaguhe kumwe. Iwanyu ni? Zewe mvuka ikarama. Kandi ibi bintu mabuja aza aritora azana abatwa, uzoshobora guteka indya nk'uko? Nawe muragoye, abanyamutsi muragoye. Ubu nyakubahwa zewe bambwiye uzane dusangire basi. Ntibari bakubwiye uzimpe ndazirya zenyine, zizane basi dusangire. Reka mbanze ndakubwira ica mbere na mbere muri uru rugo. Waje gukora iki? Zewe naze gukora mu gikoni. Waje gukora mu gikoni? Urumva? Waje gukora mu gikoni. Wewe akazi kawe kakaba ari ako mu gikoni. Kirazira kikaziririzwa kuzotwarira mu nzu habanje kubimbwira jewe. Ni jewe ndi shefu, ni jewe mvuga ivyo barya n'ivyo batarya. None se kuzana basi dusange. Ndasonze muvanye. Inzara iraje. Abwiye guhita. Si nka mabuja kwera zarazana abantu b'abatwa ngaha muri uru rugo ngo baje gukora ivyo bakora. Ndagusigariza kuko nta mutwayi usangira n'umuntu atari umuntu. Nawe uratangiye. Simwe mwahitanye Sagatwe, nawe uratangiye. Sagatwe? Ivyo uriko uravuga vya Sagatwe ni? Nawe uratangiye. Bakubwira uzanye umijya nirire, uziriye wenyene. Uziriye wenyene. Kandi we sha, we nabonye ufise amahane wewe. Ndakwereke. Sha ndakwereke ari jewe hano wonye ngaba nkagara. Imbiri y'abatwa nishenzi. Uvuze ngo ngwikire? Uvuze ngo ngwiki? Zewe ntacyo navuze musefu. Gusa jewe banzanye ngaha bambwiye None kare hose iyo witwara nk'uko wari kubi, wari kubi iki? Ro, wewe ngaha rero nagira ndakubarire, reka ndakwereke. Aya, ibyo bintu mabuja no kuraba ibintu. Fata mu ntoki, fata. Tega urabe ntunkoze ko intoki. Sagatwe yaza kubaringa ibi byose ntibiba biriko biraba. Sagatwe yakurengwesha naho nyene ni kubera ari mabuja yakumpa. Nk'ubu breze ntibavyemera ko yizamwo ngaha gute ari wari umuhungu ijya. Mwana wa mama, nanze ndi umuntu nk'abandi. Ya? Reka kumfata nabi mwana wa mama, dushobora guhurira ikarama nanze ugasanga ndakugaburiye. Ibisimbi irabirya, ibisimbi irabirya, ndanahinduye. Wewe ikintu kugira ngo uzoze uranyubaha, ndanagusanze unahonjeje no kutwo kurya mu nkono gusa, uhonjeje ukagira nkuko nzoca ndagutabura. Kwanza bimwe bavuga tetatero urabizi. Reka mvane. Ehe. Zana dusangire mwana wa mama. Amaguru hejuru, amaboko hasi. Hari umuntu ndavuga nkuko kwa yarutsa amaguru hejuru. Simba. Mwana wa mama, ze nanjye uriko urandenganya. Iyo mbwa wihenduye ukore kurambona. Usobora guhurira ikarama. Niko ndababara mwana wa mama. Gorora neza mu mabwa. Muragumyeyo. Turavugana. Jewe narabwiye Sagatwe ndeke kuza kumuzaramba. Aha wabuze ngo mbubahe. Jewe mvuga ikarama. Burya mabuja nako mabuja nuko atari no ngaho. Uwo mwene wanyu ari hehe? Iza yarapfuye. Arakabona apfuye. Ni nkamwe ubundi Imana yabaremye gute? Yabaremye gute? Bye, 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 chara, chara, chara. We Simba, toka, toka, mabuja yashabute, ntana kimwe. Ijya. Banza urindire hiyo. Nawe woje udakaravye raba ukuntu usa. Urimo urandenganya Sefu. Urimo urandenganya. Nakubwiye ngo iki? Usubiriye no gucwira hasi. Je nawe uraza aho nigeje wewe. Nza ngaha urabizi wewe. Nzi nihirimbiye turabe kwanza. Ni yabatwa nyene. Numva ashaka kwitahira. Jewe ndabwira bosi, jewe yazanye nga asubize muhira, jewe nitahire. Mutangiye kuza mumfata mumvangura ngo jewe ndumutwa. Ibi nawe biguha ibi byo guhaza wewe, ibi byo guhaza. Nivyo watetse. Nivyo watetse. Usanzwe nigwariye. Ujya mu bosi nabona umenga kare namubona umenga ni umubosi azi ubwenge aciye ubwenge. None si we yazanye ngaha? Si we yazanye ngaha? Muranganya ubwenge. Muranganya ubwenge mwese. Se barabimbwiye abantu bo muba mu Kirundo, muri abantu babi. Muri abantu babi mwebwe ndababonye. Ndababonye, jewe ndababonye. Ndakubatura. Ndakubatura. Umutwe wawe. Ba, ko nanjye numva musakuriza Sawa, mama. Barimo turaganira na sa witwa gute? Zewe ze banyita kibobo. Kibobo. Banyita kibobo. Kibobo. Kibobo twarimo turaganira, urabona aguma aseka. Kibobo ni umwana mwiza kweli. Yego nukuri. Mubeshe burya mwariko muraganira. Burya nta na peta afise yamugenda muhe mwakonye utwo Nande dukenye. Kibobo. Yego nukuri. Kibobo, nibyo mwariko murayaga? Mabuza, urumva twako turaganira n'uyu atangira kumbwira ko ngaha muri abana beza. Eno mgewe kata n'umutima mugufi. Ah, aho ni sawa rero. Nari nzi ngo hari imishwara yo kwinuba. Oya kweli. Aho ni sawa. Mubandanye muganire. Yego. Nabonye ari umwana mwiza. Ibyo uzuzurayuba ntazokumva ikintu na kimwe mwabajya abana canke kuba umugore nakugize wowe ni karamara azoko ntiwavuze ngo mbe wavuze ngo witwa Kibobo ninde ngo yapfuye? Sagatwe. Uzomusanga iyo ari nzoca ndakunda ikiyahari. Umviriza, kwanza kugira ngo mbone kuza akazitora mukuru uzo ukubure ngaho mu rugo hose, tora ndero ko ubishoboye ngaho hose, nyarutsa. Ega wampunye izosi. Ndaje sanga uhejeje. Abantu muragoye kweli. Zewe icanzanye ngaha nk'uyu muzi, zewe ngiye kukibona. Zewe mama nari namubwiye zewe sinzoze ngaha, none batangiye kumfata nyene nk'amayibobo. Zewe nawe utoka hariya, imbwa zo mu muzi ziragayana. Ni mama nawe wanyibonyemo nkujya muzaha, nawe wanyibonyemo. Sawa, wewe nzoca ndakuniga. Zewe nasimba narayize, wewe nzoca ndakuniga. Hama kuva Jazo. Sa. Jazo wasize ameze gute? Arakomeye, ameze neza. Oh. Yego. Mabuja nari nibagiwe kukubaza, nawe araho? Mabuja ameze neza nawe nyene. Yego, nasize bagiye ku kazi. Hama musore. Sawa. Ko nakurungitse bagufungurire, bagufunguriye buke? Jewe bampaye, zamu yampaye. Yagufunguriye? Jewe nariye nanasigaje. Aho ni sawa. Zamu ndazi ko ari umwana mwiza, ntibafungura wenyine. Gusa n'umwana mwiza. Kibobo. Sabwe boss. Mabuja wamubonye, abana biwe bababonye, na zamu wamubonye, we rero uzugira akazi keza, siko? Ni sawa kweli. Sawa, reka nsezere na mabuja. Yego, bani musigare. Turamukirije Zazo. Yego. Ambaye itazo nyene. Yego, muze mubane neza na Kibobo, muze mukorane neza. Sawa, bye. Ndamukirije umwana, hamwe mabuja nawe umubwire ko akumbuwe cyane. Yego. Rero Sawa. uza gutora amasabira? Ndimo ndabitegura, nzoza nta na kimwe. Sawa. Yego. Ugire umunsi mwiza. Kuri twese baramuzi. Yego. Ubu buzima tubayemo ntawo kwifuza kubuhoramo, ubwoko bwacu bisa nkaho buba kure, niyo mpamvu iterambere riduca kure. Ariko shimwa Mana ntiwatwimye urukundo, iko turose turashima tukagisangira mu mahoro. Kibobo, ah, Kibobo. Kibobo.